Ih akka, ass-akini d tilɣuɣa deg wass-is wis 30 i d-yellan ass-akini, tameddit-akini, deg yiḍ merra i d-ulint temliliyin. Ad d-nawi kan le résultat akked le classement, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Tamezwarut, Magra, i d wara turar la JSK taggara n teqbuct n la Ligue. Mazal ur d-fkan ara i lweqt ara d-yili wayakini. Magra terbeḥ Qsenṭina 1 yiswi ɣer ulac. Qsenṭina CSC. Ma yella tirbuyaɛ nniḍen, la JS Saoura texdem 1 yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked Lmuludya Wehran. Nnehd n Ḥusan Day terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Burǧ Buɛrariǧ. Biskra terbeḥ Lmuludya n Lezzayer 2 yiswiyen ɣer 1. Lmuludya n Lezzayer tezmer ad as-tini akkagi imi ahat le podium yebɛed fell-as tura akka aṭas. Cclef terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique Lemdeyya. Lwidad n Tlemsan texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Relizane. Ɛin Mlila terbeḥ Lparadu 2 yiswiyen ɣer 1. Lparadu attan ussan-akini ça ne va pas. Sṭif akked CRB d yiwet n temlilit tameqqrant i yessawḍen même la chaîne Lheddaf TV twexxer tadwilt-ines umi qqaren Belmekcuf, i ttabaɛen aṭas n yemdanen, twexxer-itt i uzekka ɛla jal temlilit akini, akken i t-id-nnan di Lheddaf TV. Xedmen-t ulac ɣer ulac, ulac ula d yiwen yiswi i ddwa lɛaḍim akkagi. Akken qqaren. Ma d l'USMA terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1 zdat n Belɛebbas. Ad nxeẓret le classement ɣer wanda yessaweḍ akkagi tura. Sṭif attan deg umkan amenzu neɣ amezwaru s 60 tneqqiḍin. Turar 30 temliliyin. Lweqt i yettabaɛ CRB 57 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked JSK. Ma d la JS Saoura tettabaɛ-d deg umkan wis tlata s 54 tneqqiḍin, turar akk timliliyin-ines 30. Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis rebɛa s 50 tneqqiḍin. L'USMA attan deg umkan wis xemsa s 49 tneqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, nettat akked la JSK. Lmuludya n Lezzayer, nettat attan deg umkan wis setta s 48 tneqqiḍin, texṣer ass-agi diɣenni, ussan-akini tečča tiyita. CSC attan deg umkan wis sebɛa s 46 tneqqiḍin. La JSK attan deg umkan wis tmanya s 45 tneqqiḍin, d acu tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Quatre matchs en retard. Quatre matchs en retard, tesɛa contre l'USMA, contre Lwidad n Tlemsan, contre CRB akked la JSM Skikda. Voilà d amek yella le classement. Ad nessiweḍ kan ar dakini, tabaɛen-d mbeɛd deg umkan wis tesɛa l'Olympique Lemdeyya, deg umkan wis 10 Lparadu, deg umkan wis 11 d Ɛin Mlila, deg umkan wis 12 d Biskra, deg umkan wis 13 d Cclef, 14 d Magra, 15 d Ḥusen Day, 16 d Relizane, 17 d Tlemsan, 18 d Belɛebbas, 19 d Burǧ Buɛrariǧ, deg umkan wis 20 d Skikda. Voilà ihi d acu i d-yellan di tilɣuɣa n wass-akini, akkagi i d-llant le classement akked les résultats. D wikini i bɣiɣ i s ara nfak tadwilt n wass-akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ad d-nawi ɣef umaynut deg uheggi n la JSK dihna di Cotonou, ad turar, akken teẓram, la JSK ad turar nettat d Raja de Casablanca ass n ssebt ɣef 10, ɣef 8 n yiḍ. Ttɣawaleɣ cwiya, iles-iw cwiya ça va pas, hein. Ɣef 8 n yiḍ, nettat la JSK akked Raja de Casablanca, d yiwet n temlilit ara yesselḥu yiwen umfarag neɣ l'arbitre umi qqaren Gomes n l'Afrique du Sud, d timlilit ara d-yilin deg unnar ameqqran iwumi qqaren le Stade de l'Amitié, Général Mathieu Kérékou, n Cotonou, di tmurt le Bénin, anda i terza la JSK iḍelli, tewweḍ ɣef lewhi 28 neɣ 7:40, ur nefhim ara mliḥ amek i d-yenna Kamal Ɛebdeslam. Voilà, mbeɛd 4 swayeɛ n vol syakini ɣer dihin. D amkan anda rezzun d kra n les supporters sya u sya, nesla llan kra ad d-rzun di Marikan, kra di l'Europe, c'est individuel. Dakini mazal ur d-iban ara ma yella ad truḥ yiwet tmesrifegt ad tawi azal n 350 yemdanen, ur neẓri ara ma réservin bac ad truḥ tmesrifegt akini, tettkellef aṭas, 14 melyun u 500, rnu 81 les euros bac ad xellṣen diɣen kra n leḥwayeǧ dinna, plus mi ara d-uɣalen, confinement 5 ayyam, cwiya ḥercawet temsalt, ur neẓra amek ara d-tili, ma yella kra ad t-id-nawi, bien sûr. A wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ur ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.